Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имаҷымкәа арҩашьыга ылырхит. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан Урыстәылатәи Афедерациа Иарославтәи аобласт аҟны инхоз 1968 шықәса рзы ииз Малаев Баимухамед Гулмирзон-иԥа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа арҩашьыга алазырҵәоз ихаҭара шьақәыргыланы Аҟәа Транспортная захьӡу амҩаҟны дааныркылеит. Баимухамед Малаев хаҭала иеимдараан имхын хеилаҳәара дук, иҟаԥшьыз аизолента илаҳәаз аилаҳәарақәа маҷқәа згәылаԥсаз, урҭ иргәылан ицәышыз амаҭәашьар. Иаанкылаз иҿахәҿыхра аан иҳәеит идырбалаз ширҩашьыгатә маҭәашьароу, иара уи шааихәаз Аԥсны аҵакыраҟны аларҵәаразы. Иара ицәгьахәыцраны игӡон амессенџьер WhatsApp ахархәаралахь, ицәшьараз 3S ихы иаҭаны абонент адырра ииҭон маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵаз азы. Шьҭаҵарҭа цыԥхьаӡа азын Баимухамед Малаев ирҭон 1000 мааҭ. Иааизакны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа атәылауаҩ Малаев идырбалеит 300 еилаҳәара арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз, аҭира изырхианы иҟаз. Иара убасгьы аоперативтә информациа агәаҭараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа шьақәдыргылеит ари анаркоканал уаанӡагьы Лера ҳәа ишырдыруаз. Анаҩс изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылаз Малаев амилициа аусзуҩцәа идирбеит ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа. Аҟәа Адлеиба ихьӡ зху амҩаҟны аҭыԥ агәаҭараан, амшын ахь уназго амҩаҟны зыгәҩара рымоуи ашаҳаҭцәеи алархәны имҩаԥгаз аусқәа раан иԥшаан ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара ҟаԥшьқәа хәба. Иааизакны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҭҵааз, атәылауаҩ Малаев имырхыз иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ишьақәнаргылеит 146 грамми 464 миллиграмм. Иаанкылоу изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны алагаҩагара идрыԥхьаӡалоит. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 124-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа.